ita salutna sama kita buka mingguatnya tapaho marohata matanya maita bagasan rohata. Amin. Tapuji ma Tuhan ta perdengkan bahasa na mangguhi baga-baga na na tersulat di Yohanes 10 ayat 10 di ayat 10 jalan pangidup kumatu amai asa dileo Tuhamu sada pengudian na asing na madungani hamu saleleng-leleng nai imatur di hasil pengani na seterjun berpikir aidang diida jalan dan ditanda alai ditanda hamudo ibana aidarapna ibana do kamu jalan ibagasak kamu ma ibana ibagasan roha na memuji jalan marmukulup tu debata upasa namima Tuhamu salutna selamat hari Pentakostama di hamu saluhutna digohi Tuhanido baga-bagana dingoluni akka na porsia imam marhite hasa saurni toddina toddi parbadia ido na taingot jelat na tahalason di parsorat ta sadarion atong tapasada ma rohatta asa tapuka parsobota tu debata taparade ma rohatta marsaur dohot ibana sadarion tapuji ma tuhatta marede mahita sian bukuede nomor 100 sia ayat sada sahat rodi ayat tolu di ayat tolu ring mahita jongjong. hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di parbedia na tumopalangit dohot tanoon. Amin.
songononin na Tuhan Jehovah, leonok kuma Tuhamu rohan nai baru, dohotod di nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jalau catok kudo roha betu syed daging muna. Jala leonokku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jehovah do para siroha, tay na saut do hatana. Jala leonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akka patiku. Akka uhuk pupe radotan muna. Jala patu pamuna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, odo manodangi jalan mengajari rohani akan naporsea, di hatam marhiti-hiti tod di parbadia. Tay buhay marohan nami asa ture parohan nami marhiti-hiti tod dim, asa toktong gokdami rohan nami, makalason hagogon nai marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di pesta parningotan asa saur nito di perbedia sadarion imasian sada Johannes biduopat ayat 3 ganup todi naso marhatopoton Jesusi ima naso sian debata ima pangalahon ni antikristus na naeng roi songon nang binege muna jalanunga di portibion ibana noaing ima sahatna rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata tay pargogoi mahami mangulahon nang hobar tu patik mi amin. Oh
parhitas yan ari nasal putu ari sadarion. Samado ingotot tabel gadohot godang ni dosatta. Macay godang pangalosyotta di lomo ni rohani Tuhani. Tebado hita mangulon tanggung jawab ta tu keluarga, tu lingkungan, tu laut ta, tu negarat ta, tarlumobi tu huriat ta. Ikon parhato potot ta do, jod do hurang pos ni rohat ta tu ibana. Tu pahita mamudahon hatana tu akka iya nakota. Tuai ni ma debata para siroha debatat tai. Tai marpangulahi do rohana mangasi kita. Diragam ni namasa di bangsota, dipangido Tuhanido asa gabe parhubas kita di dongatta, unang sihubasan, asa pangapuli hita, unang parrohon arsak, asa pangurupi hita, unang gabe margarugi, asa si parholok kita, unang manusai, asa si pardame hita, unang si padameon. Noaing jongjong dohita diadopan ni debata mangakuhod dosatta dohot halebauta mangulahon pasuruan ni Tuhani. Tonga ni hasusan ni ngolu, dipangido Tuhanido asa gabe ula-ula na hita. Ibuan hadamion di tonga-tonga ni perbedaan, ipajongjong hatigoran di tonga-tonga ni halum lamon, ibuan pos ni roha di tonga-tonga ni haganggon, ibuan pakirimon di tonga-tonga ni paddelean, ibuan hatiuron di akan na marsak. Tapi jot-jot dang tau hita mangulahosa. Ale Tuhan, rajumi hami do hasesega ni aik do dolok, tuaswanan dot akahau nong itaba, aik nong marsik dot akadulok na so manubuon akahau narata.
Marsak dorohan nami marnida pabenan nami. Naso jamot mangaramoti sude na tinopam. Ay di pangidoho do hami gabi ulaulam. Iboan hadami o tutanoon. Marhite na manuan hau. Payasson huta. Mambolokon sampah tu inganan na. Ape dakku patu pahami hobbar tu hatam. Kodang do masa aka bencana hinorhon ni hagalion nami. Mangarado titano na pinasahatmu gabi inganan hanguluan nami. Kurajo may hami do sude dosa nami. Alani patut ma jongjong hami nuaing di hadapanmu. Mangido asa di sesaho dosa nami. Dohot sude halibon nami. Baga-baga taringo Tuhan sesan ni dosa. Tongonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nung nga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorob akka dosam. Say mulak mahotu au. Ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Debata trupuk epistel di hari Minggu perningotan hasasaur nito di perbadia sadarion tersurat di Joel biddu tolu mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat 5. Jadi dung songoni pausyok kumato dikutu nasa sibuk gabe manurirangi ma akka anakmu doh borumuna marnipi ma akka situamuna jala maralatan akka doli-doli muna. Jala pamasok kudo akka partinadaw di langit do di tanoon. Mudar do tapi do timus na marsijongjong. Halay nasa na majogor ni Jehovah maluado. Ay di atas ni dolok Sion do di Jerusalem masa haluaon. Tongon na pinarbega ni Jehovah yan, jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jinoni Jehovah. Ido sahat na, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala naong piopsa. Amin. Sama suku
kon maha porsiot dai tongon nahina tindak kon nidongat tas saha porsion di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di parbadia jaladong sadahuria na badia Uria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatain na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima por ina Kamis.
Tabigi ma tingni. Shalom. Orasma dihita saluna amang inang pasni tuhata. Tabegema titing namasa dohot nanaeng si pamasota minggu pesta Pentakostana Perjolo Parningotan Ari Hasasaorni Perbadia. Warta Jemaat AKBP Kernolong Minggu Pentakosta pertama tanggal 8 Juni 2025. Tata ibadah dan warta jemaat dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group maupun week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita, maka pembacaannya adalah pada hal yang utama saja. Yang pertama, Perjolo Minggu Pentakosta pertama. Hari ini adalah Minggu Pentakosta pertama yang artinya Perbadia. Topik minggu adalah peran Roh Kudus dalam hidup orang percaya atau Pulau Nito di Perbadia Moluni Aka Naporsea. Dapat duahon amplop diakoni sosial. Hari ini, Minggu 8 Juni 2025, dalam ibadah pukul 7, pukul 9.30, dan pukul 18 WIB, kita memberikan donasi amplop diakoni sosial untuk pengembangan pelayanan diakoni sosial jemaat. Paherbakon ulaon parasi rohaon nihuria. Donasi tersebut dilaksanakan setelah persembahan kantong kedua dan dilanjutkan ke depan altar amplop diakoni. Demikian diberitahukan. Partangyangan Week hari Selasa 10 Juni 2025 masuk pukul 19 WIB. Perjolo Week 2 dilaksanakan di rumah keluarga Inang Nyonya Sintua O Pardede Boru Siburian, keluarga Amang Hotman Pardede, Inang calon Sintua Boru Saragi, dan keluarga Amang Ertelu Bantoruan, Inang Boru Siburian. Dengan alamat Jalan Kenari 3, nomor 3, Kampus Gunadarma, Kenari, Jakarta Pusat. Week 3 dilaksanakan di ruang serbaguna dengan tuan rumah keluarga Amang Roy Hutapea, Inang Boru Sihombing. Week 9 dilaksanakan di rumah keluarga Inang Nyonya Naibaho Boru Manik dengan alamat Jalan Kebun Kosong 18 nomor 33 RT 11 RW 3 Kemayoran Jakarta Pusat. Untuk hari Rabu tanggal 11 Juni 2025 masuk pukul 19 WIB. Di week 4 dilaksanakan di rumah keluarga Amang Monang Sibuya Boru Siaan almarhum
dan calon sintua Caroline Sibuya dengan alamat Jalan Tegalan 1F nomor 25 RT 7 RW 5 Palmeriam, Jakarta Timur. Untuk week 1 dilaksanakan di ruangan serbaguna dengan tuan rumah keluarga Amang Johnson Hutagalung, Inang Boru Silitonga, keluarga Amang V. Turnip, Inang Boru Mangunsong, saudari Neti Tampu Bolon, dan saudari Susan Siregar. Selanjutnya, ibadah hari Pentakosta atau turunnya Roh Kudus. Hari Senin tanggal 9 Juni 2025 adalah Pentakosta kedua, turunnya Roh Kudus. Ibadah masuk pukul 19 WIB, kiranya warga jemaat dapat mengikuti ibadah tersebut. Demikian diberitahukan. Selanjutnya, senam dan seminar lansia di HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sesuai dengan Surat Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nomor 391/D-8 DKI-5/2025 dan keputusan Sinode Distrik dan juga program kerja lansia HKBP Distrik 8, maka akan dilaksanakan senam dan seminar lansia pada hari Selasa 10 Juni 2025 pukul 6 WIB sampai selesai, tempat di HKBP Resort Taman Mini. Agenda ibadah, senam sehat, dan seminar kesehatan. Untuk itu diundang kepada seksi lansia HKBP Kernolong untuk mengikuti kegiatan tersebut. Demikian diberitahukan. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Amsal 3 ayat 16. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Nama-nama yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dapat kita baca. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan jemaat yang sakit. Dirawat di rumah sakit Inang Nyonya Siagian Boru Simanjuntak dari week 3, dirawat di RSCM Kencana ruang isolasi. Untuk nomor 2 sampai nomor 9 dirawat di rumah, mari kita bawa dalam doa. 13 atau selanjutnya bunga altar. Bunga altar hari ini dari keluarga Situa JP Simanjuntak Borusiahan dari week 11. Sebagai ucapan syukur atas bertambahnya usia. Tuhan Yesus memberkati. Demikianlah warta jemaat untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan, dan bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Tabigima, puji-pujian sian lansia.
Marende mahitas yang pwede nomor 460 sada ayat sada doa tudutna tuhut tapasak pilihan tadi baga sabas kiloha pilihan sada a doa sada b. Oh
Dan ini debatana semulung siang salukut narohan di mana mengaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan ini. Amin. Kori ini Tuhan tadi hamba menami kita selamat hari Pentakosta mari kita. Atani debatana dan jamita di minggu sadarion di pesta Parningota di Asasau di Porbadia kebuat masian evangelium di situ Yohanes itu 10 ayat 15 sahat ayat 20. Yohanes 10 ayat 15 sahat ayat 20 semua mata surah di sini. Molo na horong rohamuna dia uradu kamuna do atapati. Jala pagido kumatu amai asali dia batu hamusa da pamudia na asing asai manungani hamu salilin nai. Imatol di hasitongani naso tarjaro portibion. Aidang di ida jaradang ditanya. Alai ditada hamu do ibana, ai narap ma ibana do hamu. Jala di bagasan kamu mah kita. Dan tadi itu aku kamu samarana. Na Roma aku mendapat kamu. Saat nari nama jalan damai ideoni portibionam. Lain ideuna doa. Aina mangun dua kamu be mangun. Di nasa dari ima botol buka aku di bagasan daman. Jala aku di bagasan aku. Jala aku di bagasan kamu. Mana ngisi namanya akapatiki jala diraduni ido na kolong roha diau ala ini hakolo kita mangido na kolong roha diau aku be kolong roha aku ibana jala papatarok ma aku ibana jadi idok Judas mah dadas Iskarioti dia doalana Tuhan kubahin na kolat Tuhan papatarok diri dada tu portibio ini na Yesus mamang halus ibana galuk na holong roha diau rapitan di ido katakki jala aholongan ni daman ma ibana gabiro mahami mana bot ibana maringana cubagasan ibana naso holong roha diau dang rapitan ni hatakku dang amu na punah hatak na binegi munai amai na marsulwa ima kuhata hoto hamuta kan rakropia ulo kamu layan upang diani di mata di Parbadia si sulun yang main iti kuarku ajar horon jala pai motor ni ido kamu nasa na ku katakoni tu kamu ima sahatna di hama nami hika sarbona sadarion pesta Parningota di Asasau di Porbadia. Sia dia sudah sarana. Puasa dan minggu salku, puasa dan sebenarnya, puasa dan begitu Tuhan Yesus. Dan minggu salku lebih tapi setelah pesta anak itu lagi Sabtuari masih ada dulu naik dulu hijab bukan dari Sabtuari taruh Sabtuari naik tulis dulu hijab itu biasa ada dulu jumpa kita di bulannya Apostel di 2 di hari Pentakosta 50 hari dung hari akhir Pentak 5 Pentatorik 5 Pentakosta 50 hari mana jumpa kita hawa di ulangnya Apostel ini ditinggi hari Padibang dung hari 10 hari dung hari anak 40, 10, lebih 50. Mana terjadi
marpuma kasih siat di Yerusalem di Serejem dong itu Roma api namar tidak disongkok itu di Porbadia mah kasih siat ini marhatana asli nanti marhatana asli itu mau bahasa bahasa yang dipakai halak di apostel ini dong pasti bahasa Arab induk di bahasa Ibrani bahasa Hindu ima bahasa asli di Bibitau bahasa asli di Bibitau kepada Narubi bahasa Ibrani bahasa Hindu ala indukna bahasa Arab doang dan apalah bahasa Ibrani asli ala mirip-mirip itu bahasa sehari-hari ala asing ninna di ulau ni apostol. Nah menarik adong 20 ono marga di si 20 ono bangso marpungu di Jerusalem. Sia 20 pitu bangso masing-masing punya bahasa. Ketika murid-murid berbicara dalam bahasa tetapi mereka mengerti. Alanina perjolo sahali ulau ni to di Porbadia boy halak marpakuling na asing alai dia tusi jolman asing. Alai molo gabi masa dang anggo gabi so masyatusan dang ulau ni todi ulau ni nasing namai anu yang ngagudang so masyatusan nampi masih maklingan amat tatu inata dang masyatusan amat tatu natoras tu anak dang masyatusan tetangga dang masyatusan nasahuria dang masyatusan parhala de dang masyatusan masih boleh hengna. Di peristiwa pencurahan Roh Kudus, mereka berbicara bahasa lain tetapi dimengerti orang lain. Karena itu orang-orang yang dihinggapi Roh Kudus, apapun yang dia katakan, apapun yang dia lakukan, apapun yang dia tampilkan, dia bisa dipahami orang lain. Kasih tongna, olah jong-jong akalan siya na kidijolo nga tersulit mangatusi mau lihat mak. Kosana pinga sada-sada ala ibu di besongoni. Akarong akulan siya kan hotel cerita. Mula teman itu hata. Baik kok kita jo. Jalan mana yang pukul itu akan aposo. Nah tua-tua songono boy menghafal soni notasi. Wah mana konakku namai salpuisi mana ingau. Habis suha mau ingau. Anggo kana poso nuaing so ngolong ada boton nabi. Bagaimana ini orang-orang tua? Ada hodok nak itu aka napa jipong ko jago ni hamu sebulan di pengatur bui. Nang pesipatan yang terlebat sipata ala salah manakup takinata be. Ay boha madaya tangkap pipi ngamoru. Tak sepat dulu sebetu akan nama tuwei. Tu akan apa? Tetapi hari ini kita luar biasa bersyukur dan itu harus kita akui adalah pekerjaan Roh Kudus. Itu bukan kemampuan kita. Bagaimana Tuhan bekerja melalui orang-orang tua, melalui alat musik, melalui kebersamaan, melantunkan nada-nada yang bisa menggugah, menggerakkan, mempertemukan kita semua. Dan alani soa dakolan alani malo, dakolan. Manangah di bahan halaka matalan sion nakin molondung atau di Porbadia nama mama kuling hita tari dari mapakor. Dangalani ulina, dangalani hebatna, dangalani merduna. Yang kemarin di bagudang do halap paridi, ada yang begitu berpengaruh. Nadila paridi nakadongan do. Tetapi ketika itu dilantunkan dengan hati, penghayatan dan keseriusan, apapun yang dia lakukan, Roh akan bekerja. Alaidun todi. Di nanang ada orang sonaik depi Tuhan Yesus mengihut turpuk tau. Ada orang sonaik depi Tuhan Yesus tu banu agijang nunga di dubah oni turpuk tahun ahama di dok. Di ayat di Yohanes bidu 10 pati bidu 10 pati ahama dok. Ayat 10 onom jala pangido oku matua mai asa diliho Tuhan musada padang pangodion na asing asai madongani hamu saliling-liling.
Atau ngulaon dito dia hamadongani. Halakna ni donganan nito dia tu si jolma. Marpakorho tudongan. Alani mo dang marpakorho behita tudongan. Dang adong belapata tudongan. Ngadang di dongani to di behita. To dia ha. Baru to diperbadi do. Ala di portfolio godang todi. Moro tazaha di Markus biduopat. Adong do todi na hudar. Aku tu dah hodar. Jala ido porang ni Tuhan Yesus na jumujud. Adong na disonggopi todi, adong na todi na hodar, adong todi na jahat doh tak kena marakan. Mula jahat di Markus 10:4, di Markus 4, sadong halak na sinonggopan ni todi na hodar ciri-ciri na aha. Oji jahat jo di ciri-ciri na di Markus 4. Di Markus 5. Di ayat 2, jadi di narua riba na siya parau Peter Roma madapoto di bana sahalak na rosia perbadaan na majujung todi dahudar. Di perbadado ibana maringanan, jala dangadong natuk tumali ibana nang pediratei. Ay nung ngajujut diratei tangan na doho paana, alay di tostosi dua karatei di tangan na doho na dipaknai dang terpatuduk jolma ibana. Jala manotong Arya dohot borongi di perbadan nama ibana manang dia keduduk mengangguk dohot mebal-balo batu tu daging. Ima halak na tinongani todi. Ima naningani todi nahuda. Di dia dang ijabu be di perbadan. Di nganan da sosinganan. Di nganan na sositong. Hati-hati mo dang lomo berohani kaama di jabu. Hati-hati ngato di nahuda di sini. Ngaselau tu dia mardelani. Akai na be ngajumuk juk lau martu tetangga dang ijabu na be. Ima ciri-ciri na perju. Na padua ho dison melebihi hasomalanna. Parmanganna, pakatayonna, belanjana, dahot orang lam. Hati-hati mak. Bolong ngamalubihu. Kau dina hodar mesi. Anu wae kita ngamalebihi be. Jadi orang nadok sebut bulus tabigi barita, atau disambung lui, dikirim tu suli. Wadah, ada mudah motor dia habison. Sudi nasa si panganon ala dong gufut di pesat sudi. Sudi nasa gaya dohot naka pakaian di pesat sudi sampai pojok sampai sega dangi pakai. Hati-hati. Habis tadi berbadia madongani, mau tazaha di bidu 10 to di perbadia raho marhua. Manogihok kamu tu pana Daud di bidu 10. Yohanes bidu 10. Tazaha di bidu di Yohanes bidu 10. Ayat 8. Anggodung roi bana ajaran na do portibio taringo tu dosa taringo tu hapitoro do taringo tu to di parbadia mengajari taringo tu dosa na salah na sober na sositong na jahat taringo tu dosa do palanggaran do tak namar taringo tu hapitoro do tu mengajari nakid di bidu 14 perjulu madongani di bidu 16 mengajari di molon itu. Orang tajaha mesti ayat-ayat na manguhit ayat 10 tulu bidu 10 nami alay dung rotor di hasitongan nani odang nani dok odeng togi hono nidu hamu tu hamu baon tu bagasan nasa hasitongan ay dangadong si hatahonna si sadirianna nabi negine idu hatahonna barita hononna tu hamu nanaing masa alani mau daun itu di madongani atau tapareso majo iso madongani molo di sada korin saja hajo di sada korin bidu 12 di sada korin bidu 12 ayat 4 sahat ayat namangihu ragam do para sirohaun alai sada do todi ragam do ulaun alai sada do Tuhan ragam do hagugun alai sada do dibata
Alani dia ya tualu didok masonon. Aitu nasadaon dilehodo marhiti-hiti todi hata habisuhon. Alaitu nasadaan hata parbinotoan marhiti-hiti todi nasadai. Tuna asing museha porseo di bagasa todi nasadai. Tuna asing huaso pamalupo di bagasa todi nasadai. Tuna asing gogo patubahon halongangan. Tuna asing panur. Atong molosongon ibuha patuluhon ahama. Mangalehon tuhita ragam ni silehon-lehon. Ahama silehon-lehon ni kopartu japajalota. Adong do nagabimbang ngajari, adong do pangubati, adong do nambarneho gogo, adong na mangaleho semangat, adong na mangaleho talenta manusia berbagai hal, berbagai cara dan segala macam. Tidak semua sama. Imaudan itu. Atong tahu jima jo mesti songo dia maparbuan itu di. Tata Ahmad Galatia 5 ayat 22. Di Galatia 52, Galatia 5 ayat 22 di dok sono. Alaya kau do parbuan itu di. Holong dohot la siroha, dame dohot la basiroha, habasaron, habasaon, hapursiaon, halabohon, dohot atoman. Nakin ulaun dito hita ahamay madongani, paduahon mangajari, patuluhon mangalehon, silehon-lehon ragam-ragam. Tahu jima mamarengi, dung dilehot hita tari ahaman ang taparbuehon, parholong do hita manang parlasiroha, pardame doho parlabas siroha, basar, basa, porsea, labok, dohot teman. Ala di zaman ngagudak kalak na todi-todion. Todi-todion. Di Tikimakoba Sihami di daerah Riau, ya ada kesurupan sada sekolah. Sampai 40 alak. Kesurupan. Nuanga gudang berkesurupan jolma. Molo kesurupan di sisi saya manganggu hidup. Dan ngarok ya halak na kesurupan mabahin na dengkan. Dan ngarok ya. Mengancam, membirbiari. Karena itu kalau kehadiran orang hanya memberi ketakutan, memberi ancaman, memberi hal-hal yang tidak baik. Dipareson namanya. Sasitong atau di debataga nu pari rodo tu hita, na jujur duga bedak teperrohahon. Ido bahari dok, unang alo banggoran ido ham aido. Sasitongan. Ketika kita bangun pagi, roh Tuhan bekerja pada kita, tetapi kita terlalu sering tidak mendengar, tidak memahami, tidak mengerti. Orang dungo hita mendugu-duguti, sasitong na dihihido, batu somason, api toradong mah rupani, api piak torijaha, adong uya, ay terlalak mau. Laos magos, ini di perjudin nun. Imadah, orang dungo hari Minggu, hola Jepang putih hari Minggu, neng mar Minggu, api toradong marupani, nama asa api torgabe. Jujut. Ide mabahit. Sasitong na to di debata to rusman rusdo, adong dihita. Atong molosong ni dihamu akamanami buhama behenot tapatari dahon todi. Adong dosa halak ama-ama pertiga balon. Pertiga balon. Balon na biasa. Di serakibana ma balon na disi ale adong nong diisi. Romadat dana kisukema bapak balon na izon bedun habang dang diisi di pihak sikenai. Oi. Molo na meraon, bui, ala gambar gudang, adong gambar boneka sih, adong gambar di angsa, bebek segala macam. Molo na ungon, bodoh bangon, bui. Ala di suku dada hos sudi warna ni baloni roma amatai madok. Aidang warna mabaik bangun, oksigen na itu. Nah di pamasuk do oksigen tu balonon, bui bui na. Ang warna di dang merlapatan, piak do terus.
Tetapi ketika diisi dengan oksigen dia mengembang, kelihatan gambar dan dia bisa terbang. Manusia sama, ketika roh Tuhan bekerja dalam dirinya, dia menjadi hebat dan luar biasa. Tetapi ketika roh Tuhan, dia sama seperti ini, tidak berarti apa. Sarupatu sido ngurun itu. Sotarida oksigeni, alai bui gabi bagak mengembang baloni, alai jalabui habang. Daktarida todi ini kita, alai parbue dampak. Pengaruh. Hidup bahari dok bohadu mebedahon trinitatis debata ama anak tod di porbadia di patudus metu matanyari sadadoi ale asingdo cahayana asingdo panasna. Debata ama taida dang kajonohani debata anak iman atarida cahayana alai anggo panasnai tahilalamai roh sama seperti itu. Dia bekerja dalam kehidupan kita. Hidup bahe madongani, mengajari, dohot marua mangalehon kemampuan. Ragam nih akasilehon. Dan itu kan menggerakkan kita untuk apa? Di parbuan itu di imam bahe kita lasiroha, dame, habasaron dohot salun. Alani sadario macayar gahis dituduh hitam di parningotan. Kalau non hati-hati ngagudang nuaing akan atau ditudion. Jala gudang do aliran-aliran nama dok ibana nasitong ala berbahasa roh. Banyak sekarang mau nonjolkan kalau memang betul-betul percaya dia harus mampu berbahasa roh. Bahasa glosolalia. Ninaka huria. Tohodi sitong. Molo sahoro yang anito di porbadia. Ika mampu berbahasa roh, itu baik, kata Paulus. Tazaha di sada Korintus bidu 10. Tetapi ketika orang berbicara, berbahasa roh itu sangat baik. Tetapi ketika kalau ada orang berbahasa roh, harus ada orang yang mampu menerjemahkan. Moro nasa hurion wang sudi berbahasa roh masih dok sido hononna. Tapi Roma halak luar tuson. IBG mahita berbahasa na sositong dohonon ni nalroy ma ay nang ritit duli na sagari jauh. Sada Korintus 10 dagama dohi. Nangongar ron na sagari jauh. Sada Korintus 10. Baru di bahasa dia gila terindah musia baru di bahasa Indonesia. Di bahasa Batak do nangongar. Di bahasa Indonesia gila. Banyak sekarang orang-orang yang bergerak begitu. Kasih tong di bahasa di pemahaman budayat sama kurang duit. Adong do ulos ditodi. Merupanya. Baru kan paudak todi itu rumah. Karena apa? Ketika seseorang kadok maju tersonggot kehilangan mabiar manang song non kalau ada dong jolom merupani na pucat na so heran na sumarto di huido. Dia tidak mempunyai dampak. Gok biar gok kalamah dan segala. Alani obasa dia di taringoti hatani debatama ita di pesta perninggotan hasasaur nito di porbadia di hita puhama hita nuhaing marnida ulaun itu. Sudidu hita. Molo tajahat di sejarah penciptaan di Desada Musa bidu 2 ayat 7 dung ini topa debatama jol maisian orbuk ni tanoi. Dungi diulusun mahosa hangu 2 tubumbung ni igungna. Dungi martodi hangu 2. Karena itu setiap kita bernafas sebenarnya itulah roh Allah. Roh Allah yang dalam perjanjian lama itu juga roh kudus yang bergerak sampai sekarang. Allah diturpuk tahun Roma atau di debata tu kita dung mulak Yesus Tuhan kita. Roh Allah yang berbicara kepada Adam, roh Allah yang berbicara kepada Nuh, roh Allah yang berbicara kepada Musa, roh Allah yang berbicara kepada nabi-nabi. Di 2 Timotius 3 ayat 10 sudina sahatai hatani debat sini haton ni debatai roh Allah yang mengilham. Roh Allah yang
Lalu segala perbuatan baik. Di Galatia 5 ayat 22 buhado urau nitodi parbui nitodi. Atau muncul mahita sanari. Babuana inganan nitodi kita. Adu nanggabe ditodion. Didok amata mantan PM, amata mantan sekjen PM Siombing almarhum. Adong tudu todi nama ngarajai Portibio. Sada mau todi ni zaman. Iman waing teknologi. Iman Amazon. Gaya, style, pikiran doh segala. Gak omana nagumugun waing. Omana nagumugun. Semuanya terjebak di situ. Yang kedua adalah todi ni hepeng gini. Todi ni hepeng. Anggo sadong disakukuh. Nanggo para 50.000 seheran habak dabang doh saku. Kosa di si horas songgop. Jadi doh habang kosa. Todi ni hepeng. Nah patuluhon anggo mak todi porbadia. Dia marihitan waing. Adong saharat dudi manuk kutusara na tua satabi di hama kamanami nami. Adong saharat na tua anak ni panangkana dua, nabi rok sada, nabotar sada. Sama belga. Roma dulu, opung, ay dia dulu cuma gue biang. Nabotar do manang nabi rong. Ay harus kuni bayoni nabi hama opung. Alay sedi suku torido opung imay rong non. Dia mana gumangan, imana cuma gue. Mau lo gumugu na birong mangan imana cuma ko pero nabotari do gumugu ba imana na cuma ngulupis ong nido mau lo holom do holo di bagasar roham dan imana gumugu ba imana botar sa gumugu. Roh apa yang menguasai hati kita? Apakah roh hitam atau roh jahat atau roh putih, roh kudus? Ai iya ina manggohi roham laos ido katahan. Apa yang ada dalam hatimu dan itu yang akan kamu ucapkan. Itu yang keluar. Karena itu kalau roh Tuhan yang berada dalam hati kita dan itu akan mengeluarkan parbue nitodi. Buah-buah. Tetapi kalau roh dunia, roh zaman yang mengisi hati kita dan itu yang keluar. Dakya diperbuihun atajau utamanis di bibir. Dakya di perbuihon sadahau parbuih natonggi do napae. Harus ada pilihan, harus muncul, harus membuat suatu keputusan. Karena itu di debat mengajari kita, madongani kita, amin martangia kita. Maulah Tuhan debat manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Di persauran nami dio baso di parningotan pesta, parningotan di hasasaur nitodim to di porbadia, tu portibio. Nama ngajari hamilah homanadaho mangihutoko madongani hami batarida holomonirham mangaleho tu hami gugu nang akahatau dohot akasile holeho namaragami atong todim to di porbadia mangajari hami mar parbui natama dohot nadenggam tonga-tonga niku posrohanami mangasaha to di mahami laho makati dakoko lumobi mangihutoko dohot mangulahon akalo maniroham di tonga-tonga ningulu nami sikanupa. Paso-paso sadok ruas ni huriam asa holan guk todima namia di tonga-tonga ni keluarga di parkarijuan dia kasaluhut panggul mito ningulu. Gabe taru di lasirohan ang hasangapon saliling nililing nama ho marhiti nguluna. Si sadusa pangalusan nami marhiti Yesus martangia kami tuho. Amin. Para demai deta huhut mapapunguhon pelia paduahon dohot amplop diakoni sosial. Oh
martangi yang mahita. Ale dia bata manami nani banu agijang hodo haroroani saluhut selehon nadenggan. Dohon nasa uli bangsa nama uli utus. Pasahatami masya nanilehom itu kami pilihan nami itu ho. Saya jalo magebe uap na khusus di jolong. Paso-paso may jala ramoti asa ko para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajao mo dito nga tong ani huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalamu tada kami gudang ni silehom itu kami. Asalam gergir kami madok mauliat itu ho. Marhiti hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami nasota rasam do gudang ni sila holehom mudi hami. Todim na badiai di lehok kotu hami jolma, sumonggopi hami na leaon. Na margaido di lehok kotu hami, jala gumudang do sia Portibio do sian nasa pangisina sudi. Ope mau liate marohanami, jala pujion nami maho alani sudi habal gau dohot hamu liommu, naung pinapatarmu tu hami. Sa lehom atau di parbadiai tu huriam, akan aulo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai di patiur, di parbadiai jala di patotok kami mian di barita na uli. Ngaleton di parbadia, saya pasada mahuriam napi na pungu-pungumi, asa masih jalowa jala masih haholongan, songona keruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutadahami, akadusa na balgadoho na mekmet si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami, asalam badia jala ibaru hami ganu pari, asa tarbahe kami saur di bagasan hurian abadia, nasa sadai. Saya diho jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai sileho-leho tu huria, asalam gada torop niya kapar barita nauli dohot pangajari, dohot para siroha, nama maritahon habal gau mudi Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolaan nang di bagas napi. Asa tahu nasida saur tu parpunguas sugut. Saya sengguli maakan atar podum, pargugui akan agali. Saya senggoti maakan aneang dohot natakang marroha. Asa ditinggalhod nasida hajahaton nabi. Saya parrohai maakan abojok roha, jala apulia kana marsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akan mangaluiho. Saya tatak mana tergugut maralus jalamia. Saya tatak mana tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niya kepanggonggomi. Panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporsiaw nami. Asa totong hingot kami naung sesa dosa nami. Jala buanomu hami tu hangoluas sugut. Saya sengguli pakirimo na mangulu di hami. Asa pos rohan nami nang malak ke dagingon. Pangolua mudo muse. Asa masuk kami marida debata ama. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyama nami na di Banu Agijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajaunmu. Saya sawat malomani roham di Banu atongosongon na di Banu Agijang. Lehamatu hami sadalin hangoluas siap hari. Kesama dosa nami songo panesa nami di dosa ridongan namar dosa tu kami. Menguna kami tokiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasupang sujala di ramoti Tuhan de batamao. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di depako Tuhan di batama buhina tuho. Zara di pasarhon madamena tutodim. Amin.